Ông quỳ chỗ. Ông chủ nhiệm rẻ bậc cả, mình to cái chấm nạc ca này tệ thì xạm nạc ca. Xạm nạc ca này thằng ngày này, ông nhiệm rẻ chấp đầm thừa xạm nạc ca vì nứt phó tăng lưu ông hẹt cho bậc căn mùi tiết không chấm nào ông hẹt cho bậc căn điên ý đại trừ ông nhiệm rẻ cầm nót dọc một thừa xạm nạc ca nơi khăn ông dân ông rừng sôn sôn phí xa sôn phí cứ ca rạc than bật liên đơn học cùng phụng chân năng hay xạ xây đại ông nhiệm rẻ xác đập đầm bông này ông hẹn đi cứ xạ xây để miền hà chân niêm phi thi si đề bởi dũ bông bôn rồi chất thập rằm cả làm chi xạm nạ cá ở cả nhà chia sĩ khoáng làng rìa cá ông bì sạch thân là phía bọt đầm miền áo bọt đầm miền phía ký nâng bạc quốc đại ông nhầm rè có hẳn chưa nhờ chỗ rùm được nông cách chấm nạ cá xạm nạ cá ngày đi xông cổ rộp lục bà thiến xâm rạp xạm nạ cá nơi ngày đi ក្រុមភិក្ខុទាំងអស់នៅរឿងក្តីនេះមានវត្តមានដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្ណាការនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សម្ណាការលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាបានប្រកាសដល់ក្រុមជីរួចហើយសាក្សីដែលត្រូវមកផ្ដល់សក្ខីកម្មនៅថ្ងៃនេះមានរហស្សនាម 2ទីស៊ីដ ব্লিউ 9រយចិត្តសប្រាំសាក់សៃបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន់ជាមួយនឹងជនជាប់ទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភៀកគីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សៃរូបនេះបានធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំបងដៃរួចហើយកាលពីព្រឹកមិញនេះសាក់សៃមានវត្តមាននៅបន្ទប់រងចាំរងចាំការកោះហៅពីអង្គជំនុំជម្រះស
ដោយសូមរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមសម្មនាការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី9ខែមិថុនាឆ្នាំ2015ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសម្មនាការនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាព ខ្លួនសូមលះបង់សិទ្ធនឹងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនៅថ្ងៃទី9ខែមិថុនាឆ្នាំ2015មេធាវីការពារក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធនេះថាការលះបង់សិទ្ធនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់ក្តីដែលយុតិធធឬសិទ្ធក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសម្មនាការឬរូបខ្លួនឡើយ បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី9ខែមិថុនាឆ្នាំ2015បាត់គាត់តម្កល់ថាស្ថានភាពសុខភាពរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាថ្ងៃនេះគឺមានអាការៈឈឺចង្កេះខ្លាំងមិនអាចអង្គុយយូរបាននិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ខាងក្រោមសាលសម្មនាការនេះ
ជនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្នាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសម្នាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសម្នាការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោតទស្សន៍ជួបប្រព័ន្ធសោតទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្នាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតក្រោមសាលសម្នាការនេះក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្នាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះ
ខ្ញុំសូមអញ្ជើញលោកសាកតីចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដោតសិក្ខាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្ណាការ
ខ្ញុំឈ្មោះច័ន្ទមនអរគុណលោកច័ន្ទមនហើយតើលោកកើតនៅថ្ងៃខែឆ្នាំណាខ្ញុំកើតនៅ 54 កើតឆ្នាំកំណើតគឺ 1954អញ្ចឹងមែនទេ បាទតើលោកអាចប្រាប់ដល់អង្គជំនះបានដែរទេថាទីកន្លែងកំណើតរបស់លោកនៅទីកន្លែងណាកន្លែងកំណើតរបស់ខ្ញុំនៅភូមិស្ពាំងប្រៃឃុំក្រាំងឆ្កៀស្រុកទឹកផុសខេត្តកំពង់ឆ្នាំង អរគុណចុះទីលំនៅសប្តាហ៍ថ្ងៃរបស់លោកតើលោករស់នៅទីកន្លែងណា ទីនៅសប្តាហ៍ថ្ងៃនៅខេត្តបាត់ដំបងនៅភូមិថ្វាយធំឃុំអូដំបងពីស្រុកសង្កែ អរគុណហើយលោកប្រកបមុខរបរធ្វើអ្វីដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ ខ្ញុំធ្វើការរៀបការតាមទីចិត្ត9មកទៅមកត្រេតបីបួនឆ្នាំអរគុណហើយចុះបកអពុកបកើតរបស់លោកឈ្មោះអីនិងម្ដាយបង្កើតរបស់លោកឈ្មោះអីអពុកបង្កើតមក ជួបឆានម្ដាយម៉ែមីបាទអរគុណហើយចុះប្រពន្ធរបស់លោកឈ្មោះអីហើយលោកមានកូនប្រមាណអ្នកប្រពន្ធខ្ញុំឈ្មោះស៊ុនយឿតកូនខ្ញុំមាន4នាក់ស្រី1នាក់ប្រុស3បាទអរគុណហើយលោកច័ន្ទមនតាមរបាយការណ៍របស់កម្មាជីសហនការអំបញ្ញមិញនេះ ថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺថាលោកមិនមានជាប់ញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីរនាក់គឺនួនជានិងខៀវសំផននិងបុគ្គលដែលត្រូវបានទទួលយកជាដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីក្នុងរឿងក្តីសូនពីនេះទេតើពិតមែនដែរឬទេ លោកច័ន្ទមនក្នុងនាមលោកយសាក់សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសហគមន៍នៃជំនួយមកអង្គជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយនឹងសំណួរឬការធ្វើសំអីលោកធ្វើអំណះអំណាងណាមួយឬច្រើនដែលនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើសក្ខីកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីយកិច្ចលោកច័ន្ទមនក្នុងនាមលោកយសាក់សីត្រូវតែឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំ
ีหรือจะกรมในองค์ยมเรีย
sá lá đá bố xua dùm bố lục. Lục chán món ta lục thú lọp bàn phát đo ra khay căm rư cơ phát đo ra cây thẩm phía chứ mươi nâng nẹ sư bằng kết nây cây giá lây thạch chắc làm sư bằng kết đại rửa tế khá nông dạp bì cả lòng mốc. Hai bà sân bà chìa miên ta thư vừa màn đón thư vừa nút nơ tì cả lây ná nơ bê nà lục chám đại rửa tế. Mẹ nà bê lửa tàu chùm nhầm nào tìa mặt lòng. ลูกจำทับปีเปลนะได้ตีปีชนำปีปอนประมาณนี้ยังผลิตบ้านแต่ละในมุนเปลได้ลูกโจมมอจมพูมกองอย่างไรในปีนี้ตาลูกบ้านปีนัดมือหรือกบานอ่านในกำหนดให้ได้ลูกบ้านพอดอตะเคียนกรรมการปีเปลมุนได้ลูกอ่างทาบ้านพอดอในหนังเตียบอลูกจมวันหนึ่งเนี่ยซื้อบังเกตในการจะไล่ทหารกรมซื้อบังเกตดำไปรุมลักกาช่วงจำได้หรือตีบ้านอ่านแล้วต้องอ่านบ้านแต่ยุ่งผลิตเลยไอ้ตามธรรมะเพียบได้ลูกไอ้ดังหนึ่งช่วงจำท่าตาลูกไอ้เป็นเจ้าบ้านได้ตีถ้ากำหนดให้ได้สำหรับจำไล่ได้ลูกบ้านอ่านดำไปรุมลักกาช่วงจำนู่คือปิดเกียร์ตรำตรึวิศวกรบ้านสอบคณิตนึงจำไล่ได้ลูกบ้านพัดดอลกับสมเพียจมวันหนึ่งเนี่ยสืบเกตการไปเป็นบนได้หรือตีย่อมทลายแต่เป็นอะไรย่อมเคยใหญ่นั่งนั่งย่อมบานลอยสมนุสุธาประตูไปลูกบ้านอ่านมือในกำหนดให้ได้ลูกบ้านพัดดอลแต่ใครกำลังมุนนั่งอ่ะทำไมนี่เทียบจมวิ่งนั่งเอาไว้ได้ลูกบ้านพระดอลตะไคกรรมกาปีเป็นมุ่นเดินเตะระเบิดลูกตาวีคลำซานั่งวีสอบคณีวีโดยคณีหรือประหารประหารคณีจะนั่งจมไล่ได้ลูกบ้านพระดอลกาปีเป็นนงได้หรือตีประหารประหารคณีต่างอ่อนโครงการส่วนใดดาวจมพัวสะใสรุ่มนี้อนุวัตตามบัตรปัญญาในบิเทียนกาสมุยสตุนในบิเทียนเตยขนองอวตโกองหยิมเรียบดาวบิติกาจุนเตยสะเปรียญาส่วนใดดาวสะใสรุ่มนี้มนเพียกีดเตยที่ในเรื่องใดไอสมปเจียจาสะเปรียญารวมเตียงสะมิตรีนอมกดำนางดำมรังรอบรุ่มนี้มีในยะเปลใบแวะในทั้งไงสามนาคาโครงการส่วนสะใสรุ่มนี้สมเจริญบัดเจียประทามเกี่ยมัดสมอคนลูกเถียนให้สมกรบโลกโลกใสจะกร้อมนั่งดำมาโลกต่างอ้อแต่เมียนวัดต่อเมียนในขนมสายวนาการในปีนี้ให้สมชนิดซัวโลกสะใสขยมัดชมพูเซิงเลี้ยงจีสะเวียนยาโรงในแก่หลายสะเวียนยาไงนี่เกี่ยมีนสมนูมวยจมนุ่นจังชาวซัวโลกสะใสไอจุยบุญพลดองสายวนาการខ្ញុំមានសំណួរទៅលើប្រធានបទចំនួន4ទី1គឺខ្ញុំចង់ដឹងអំពីប្រវត្តិរបស់លោកមុននិងក្រោយឆ្នាំ75ទី2ខ្ញុំចង់ដឹងអំពីដំណើរទស្សនកិច្ចដំបូងដែលគេចាត់ឲ្យលោកទៅកាន់ការឋានសាងសង់ពលានហោះកំពង់ឆ្នាំងដំបូងគេហ្នឹងហើយទី3ខ្ញុំចង់ដឹងអំពីដំណើរទស្សនកិច្ចរបស់លោកទៅកំពង់សោមហើយនឹងទី4គឺបញ្ហាមួយចំនួនពាក់ព័ន្ធនឹងការងារនៅការឋានពលានហោះកំពង់ឆ្នាំងតែម្ដងហើយបន្ទាប់មកសហការីរបស់ខ្ញុំនឹងមានសំណួរមួយចំនួនទៀតនឹងសួរលោកដែរជាការចាប់ផ្ដើមខ្ញុំចង់ឲ្យលោកជួយបញ្ជាក់ប្រាប់អង្គសាវនាការថាតើលោកចូលរួមជាមួយនឹងពួកខ្មែរក្រហមហ្នឹងនៅពេលកំឡុងពេលសង្គ្រាមស៊ីវិលឬក៏យ៉ាងណាពេលចូលនោះគេហៅតាមពីខ្ញុំនៅរៀនថ្នាក់ទី11គេយកទៅតើលោកអាចប្រាប់បានទេ
ពេលឆ្នាំណាយពិតប្រកបឆ្នាំ73ខែ3ថ្ងៃទី3ខែ3អគុណតាពេលនោះលោកមានអាយុប្រមាណដែរ Aju ape lap bun chenam. Nen tau nen nau aju lap bun chenam. Ban mấy lúc mình chạy tha lúc cho room nơi pe đại lúc nơi sắc san là lái được gì nhá? Cái hao nơi pe sắc san này. Sắc xa nơi thân nạn tìm mãn hay nơi xả lá nạn đấy? Nơi phun rồi bỏ giạt, không càng chứ kìa. Nơi biết là lúc châu tổ bổng nắng kì ai lúc thua ấy đá lúc. Nào đôi cho chun cái chiến nề xa nào nề xa tam phun khum nề xa tam phun khum nơi cả lại nát đấy lúc ai bị chẹt bàn đấy nó khum càng kia nè lúc trong này dây tha cứ chia nia xa ao lột mì khốn mới được dạng ná nấu nong lột mì khốn ghê nè nó khốn ghê nè cái đàn lúc châu thua ca tập bốn ta là ná kế gì nè chặt tăng ai lột thua chia nia xa nó khốn lắm lập ở hỏi chú mô chăn thà chăn thà có chi là nạ đấy nẹ nâu nông phung cho mùi khá nè miên tu này tí đáy về nó tu này tí chứ khung nấu nông khung cái nông tại nhóm bên bàn rồi nấu dú đấy nông khung nông bàn là mà tết nông nhóm tranh phật vì nông tiền tranh mà nấu hàng nấu bòn hàng ấy cái nông bình cai bị càng nghe chi nia xa tập bóng lại lục chỗ nông cai bị càng nghe chi nia xa ta kê miên ai lục thua vậy tiệt đại thế ôi nom biển nom biển tầng nào đấy luôn nom biển màu cái lan nằm bòn hay đó rồi tới nhâm nâu cái lan nằm bòn nằm bình nhâm trang mình chạy trong nội môi lục tha lục thôi chỉ nề ra sao này khum năng ta chỉ nề ra sao ai khum rồi còn chỉ nề ra sao ai con tốt ai bật bật một là bốn nề ra khum thì ở nội nề ra khum nhưng mà tôi trên kia là chốt cài móc ta nên nằm nát cái ai luộc thôi chỉ nỉ là xa ai còn tốt
ខ្ញុំបានចាប់ពីចាត់ទៅពីមកអនុណាគេអ្នកចាត់តាំងឲ្យលោកទៅធ្វើជំនាញសាកងតំ thời điểm này ta còn tòm nó mua bòn được vây hay là này vần và là vây trên là nã đá chơi chậm nãy vân với nhà đấy gặp chi mấy cồng người ta nấu nong tọp mấy cồng mấy con nấu cho mùi cái này nè ខ្ញុំ សូម តប ហើយ ជា ខ្ញុំ សួរ សំណួរ 2 ជាប់ គ្នា ខ្ញុំ ចង់ ដឹង ថា លោក បច្ច័ក តវង ថា តើ លវ័យ ជា នរណា ទី 1 ហើយ មួយ ទៀត ដែល លោក និយាយ គឺ វិន ហ្នឹង ជា នរណា លោក ឯ បច្ច័ក ទាំង 2 នាក់ ហ្នឹង បាទ គាត់ ជា មេ កង ទាំង 2 នាក់ ហ្នឹង con nó con ấy đấy lúc ai chạy bàn thế chị mấy con rẻ là thông mà rồi mà thầy rẻ là thông mà rồi mà thầy được không rồi rồi xàm lục ảnh bị dẹn mà chú bà mà rồi xàm lòng nó bên nó lúc miên school mà nó mà nhẹ chú mô sốc đại là thế một ấy em sẽ làm bằng sọc nhóm trăm mình ở lịch lúc trong vậy tha chập bị năm một con rồi chập sập bị mốc lúc bàn một bánh tuần tí chỉ ni là xá ao lục lục vẫy nâng lục vẩn chăng à vật đấy còi mà nhầm đầu mùi bong lùi vây là hốt một tô lần chặt tập ram chẳng là lấy nhầm nông tu này thì bỏ lục chỉ nhiệt xa nắng ta lục thôi vậy khá ra ta kê pra ta tiện tôn ta con mùi ong cái phía mùi ong cái phía mùi Thế lúc nhóm bài mộc ta lờ ca bạ chạy rồi tháng ngày thì đọc một phần khai mê xa cho năm một phần bộ nội chất sắp ràm bình Ta bốn cái ai lúc thưa ở vấy đáy cao bê đại phụ không ai có hôm châu cắn cặp thì cần không bình phliem pe phliem đó cái ới chúng khang chạy cái tê lan bơ bò lan đực xong bị rẹt
ក្រោយពីលោកយាមស្ទឹងមានជ័យនឹងបានរយៈពេលប៉ុន្មានហើយគេចាត់តាំងឲ្យលោកតាណាទៀតលោកចាំណែទេ Nau stung men chay nhom nau ban ta pi yop ấy. Hay cái chặt tang ở nhom tàu cái bung tàu không thế. Ta lúc miền trăm ban thế tham miền tây nam mùi nút cái chặt ở lục tây diêm nơi và liên nó cái bung cái bôi chân tông. Nau diêm nau bôi chân tông nó nhom mau vì nên với nhóm nơi diêm đang là hốt thì ao diêm xong phía rẻ nâu lên phải liên cho thọ là ngay ta lúc tha bên mau bị nuốt nước mau bị ná mau bị bỏ sự rứa có bộ phim xuất tăng miền trái rứa có mau bị cái bóng sáng hay lục nạn nơi Berlin nó đang dạp về phần mạng đấy nhưng mau bị cái bóng sáng mau nạn nâu từ cái ai mau với nắng mau nâu nắng tôi nhận tông nắng bàn mà tết bàn cái ai nhưng ta nâu ô tao bị rẽ tao cái bóng chân nặng thì nhâm trong dung từ lưỡi cái sa y sri sla hà sập pi chất sập bầm bảy y ở an đại khi nhâm chi về sa khai sơn sơn một phẩy bầm bảy chất sập pram một phẩy pram chi về sa ăn lễ sơn sơn một phẩy bầm bốn một phẩy bầm bảy một phẩy muối chi về sa bảng sơn sơn sam pram hai bảy học sập pi lốt ban nị dây tha ngày đậm bốn khai mới xa năm chín mươi tám lục ô cập lương thống bị cọp sới cho tất cả một tí chậm chạy vì lý mong buôn cần lá tháng ngày đã đái trong khuôn đậm bốn nè ban một diêm po về sự tăng miền trời sai láng cái ai trong đã đái nấy từ diêm po chật tòng rồi dẹp bê cả lá khai cõi mốc nhưng rồi dẹp bê cả lá khai cõi mốc trong khơi nhận hoa chấn đặt xong bảy chỉ tra được chỉ biến xong bảy phôi mông đường kinh của bông xây tiết mà cho chọn nơi bảy nhận hoa bồi nhận tổng hay là với cả ban ở khi nhom đặt xong bảy nữa đã khen là bồi nhận tổng
Khiêm rụm lắc, con nét ta lúc miên đặc hơn đại làng quỳnh đại tế âm phi ong hẹp ọc tèng ọc ní. Vì dù chân nằm cho nhóm mình chạm ọ hay mùi nhóm về. Miên chung ngư ông khá luôn cháu được lịch. Rồi tăng tình năng đó nè máu là nhóm thơ ca nó không nông này chết về tu minh tao về. Hồi thì chiếm sau đạp bàn này chẳng đó sau chạm chạm về ớt ớt ấy lấy cái nhông như ông Pi ở vậy là bạn lột bạn lực láng than lột tơi cùng phòng xào mình ta lột tơi thua ấy đấy. Kể ơi ta vô lan để chân tụm nuôi màu đó. Vô lan bị bông sổng. Bị ở đây có bông phẻ. Ta lúc tư chỉ mua là nạc lắm. Tao không nghe chứ ra để tao con nữa tao. Chuyện mà rồi nữa. Bộ lan vô mà đó về miền mà rồi miền pi rồi để nẹt tàu nó về làm ngay về làm ỏi đầu tàu tay chắc về tìm ra này phong bây giờ làm bên to đầu tàu là mình nẹt để bàn tê rô kia nó bây giờ tàu là mình nẹt là lâu văn văn o tiệt rồi là khang tâm lâu nó lên ta lục từ nắng nền nã cái chuyện này đặt non bọt phù nắng đấy hay nẹt đặt từ tầng o nắng miên sầm hàm sự phiền mau vì nã đấy nẹt đặt ao tàu nắng hàng bọn đồ vây nó chặt chạy nhỏ tới vô nó về tàu mà lan nó tới tàu đó nó đâu riệp chom hay lọc một mình mà đó nè mà tàu mệt nó chăm tàu tua xong bị rẹn nó đó là vô chẳng tới một đó là cái là một đó tục ở cái ấy lọc tàu vô tiệt đâu. Lúc ba này dây tha lúc nơi cho mùi nâng lúc lùi vầy. Ta lúc ách prap ba tế kreu bì ca tư tà tùa dọc xong bà rẹ. Nâu bà liên nhân hóa nâng ta lúc miên thlop tư tà tùa lúc nạ bà tà phù bò tế hà nạ đà tế cho mùi lúc lùi vầy nâng. Tao chụp nâng chân. Cái nạn đặt phu kê màu đặt xong bởi rẻ ỏi nó. Ta chụp kê nó, ta tua xong bởi rẻ kê nó. Mình là chân, mình ta chụp nó để chụp chân. Lúc trong này dây tha tùm ninh để đặt màu tàng của phong xóm nó cứ chia chùm nuôi phần chân rồi dạng nạ đấy. Ai mình chạy mình chạy mà. Tâm nuôi phân chẩn ở miền ấy vẫn miền bát chẩn cái nào bị chùm nuôi chỉ xong rẻ ta chân miền chui chùm nuôi chỉ thôn thiên mà nó ấy tiệt đại được thế ở miền khơi ấy vẫn khơi là bò là vô một bờ đôi giờ bậc kỳ chọp bè hay năng lan đây đây nó dễ rúm thấm phê rẻ thấm ráp cả sự cầm hay là sự rìa xa
Nhưng trong giấy xong nay từ lơ vi sạc co chỉ ấy ta ảnh miên đấy vi sạc co chân để thử kê bị chun máu. Miền, vi sạc co chân cái máu miền. Ông bánh mấy lúc này giấy tha xong phải rẻ tiền ổn nâng cứ kê vô ngó xong rác phương tình nục rưu bà lại. Mình mến ta lúc ai mình chạy tha mình mến xâm lạp dùng một phương bà liên hôn dân hò rưu gọi dạng ná. Bật lạp ổn nâng khơi nhờ bật kì khơi nhờ đánh lan khơi nhờ bùl khơi nhờ ấy chẳng nó vô máu. À, khá cái tàu vô tàu khang bà lai đó, khá cái vô tàu ôi bà anh chạy tàu bà liên thơm mây đó, thơ bà liên nâu bà bông chân ăn chứ. Thì đợt mỏ nó cái tàm cái chạy tàu tàu tàm khai tàu. Nà đợt tàu tàm khai tàu tàm khai tàu. Thì chẳng. Chúng chân ai lúc chú bình chạy mới tha tàu tình ninh dục hết nà khá đại kì đợt chân chun vô tàu xung hợp sang song bà liên nhân hoa. Còn bông chân ăn. Và liên ở bụng chân năng đã đặt tàu để nhóm bàn đã tùa khơi hay là tùa vô màu đó. Mình là bôl, ca, ô phô hay là lan. Vì rôm xong phía rẽ, phlơng, mà xin phlơng, mà xin a chơ. Vì mình cực mục bà về nó. Để chân cái màu chọc bà kê. Màu bật lạc màu ấy nó nâng tao miền cổ mục. Các bị càng như thế tiếng ổn này ta lúc mình thuộc chún cả nạ phát tập hưu vì sao có chân tay ta mà đá khai này nế đây được thế. Nhầm chún tao xiêm riệp đò miền chây lên là miền dân ho để khôi khôi nó nhom chun tàu xiêm riệp đò miền chây hay là bạch đầm bom và phun chức năng nữa. Rồi. Ta cũng nong thông ở vấy đề lục chùn vì sợ có chân tử. Cô nong cái tàu vơ dân hò chà chà đó, dân hò tam khát đó, chùn cái tàu thơ tam. Nào xìm riêng nào ấy là khôi khôi đấy, vì sợ có chân nâng tàu vơ. Hay cái ơi nhóm chùn tao ta. Miền tí nẹ ta. Mà nẹ đó. Còn to bì chua chua dân hoa tặng ơn đằng hai ta kì vô dân hoa nông tân nạ đấy. Về thơ hai nó có dân hoa nó vậy bao vô mà đạn bông thì tông hay là đạn nào của bông nào bắt được bỏ. Lớp nhóm thì vậy ông pi tầm na tầm na tôi sẽ nặng cái tập bông vào lục quỳnh để lục tư mờ và liên nhân ho cả than liên nhân ho năng lực tập bông vâng. Ta lục ách pháp ban tế tha ta kỳ thọp chặt tăng ai lục tư của phong chân năng tâm mơ bà liên cả tháng bà liên hoa của phong chân năng đại được thế. Cái an thà cái nhóm nâng nâu phùm nâng nâu sọc nâng hay cái nực hơi nà nhóm nâu nâng ấy cái ôi nhóm nòm nạ rật phù chân nâng vô huê nâu nông nhóm nhóm để nhóm school phụ mà xa nâng lại na vì na tao na nâng nhóm lọp
quál cái ao nhầm nòm tàu lúc ấy bị chết ban thế nơi năm nay bật bật cát đây cái chun lục ao lục tàu lược ở mồm phật nó đam tham chất tập bầm mũi đang khai bầm man ngay tì bầm man nhưng mình ban chạm được lệch ở đây tiên lục xây phố rương hải việt cát làng dù hơi ta lục chạm ban tít thằng ná kế gì nè chặt tăng lại lục từ nửa bên luôn bề nó mong mệt, cái mong mệt, ta cái bàn sập à, cái nẹt hào ở nhom là chọt tàu chun cái tàu, mệt chi nữa nè, đấy lúc ai bên chợ tập bàn, mệt nó chi mệt tọp, cái chi con pol tọp cả. Tập bạc ca nó pram rồi pi nè cắt con pol chẳng là viên mét nâng là vấy ta là na cái chi mét là na cái chi bật con trái mét nâng quạt mề vậy vẫn có chi vậy đấy à. Quạt thì ta kha ba quạt nó bay nhẹ nhẹ quạt nhẹ bay nhẹ nó quạt chụp cái này bay nhẹ nó cao pì mét nó là vậy là ná cái mà nhẹ tiếp bà mà nẹ tiền nó là nhóm pram môn luôn là còi mò cả tân lâu cái đỏ cả tân lâu hàng mà trường với nhau này thì lâu hàng này với nhau ok lô cắt chấm mình chỉ bàn hải tiếc nhưng còn to sủng đồ từ một tiền ta bị lục tư nó lục thua vậy khá này lục ách bạp bàn thế bị lục tư nó gần là bao lan bạp chun ghê vô vên vô bà man thơ trăm man hay nôm na đầy tầng na thơ ấy nòm ghê cái nó nằm cái tàu mơ đang đó cái khu mà mạnh mơ mạnh lại cái nhưng mà đang rồi chân cái nè vì sợ co chân cái nè khu nè ấy mơ đang đó nhưng cái là chun cái tàu ta lục trăm an thế là bên chúng ta là na kế chỉ nè vò về vài pi rốt bỏ bị liên nhân họ và nâng phía bạc co cho mùi phía bạc co chân nâng bằng sông ra bằng sông nâng cất rối mà cất sạp đây cả khi trong những giấy tha piêu tùm bông để mệt chặt tăng lại luộc tới nó vì để tới đó nó tùm bông một phút á ta nãy nãy chỉ nhẹ vô về hay vô tạm đặc biệt ná chân về chọc này tao hay nâng ôi khmai dừng tùng tạm về nâng chọc miền bản đạp chọc bà về
Nhóm dùng từ lưỡi Aikasa Y-sri Slaha Sapi chất sắp bẩm bấy. Y-o-an-chi-vi-sa khamai sôn sôn mà phay bẩm bấy chất pram phay bẩm mối. Y-an-chi-vi-sa ông lê sôn sôn phay bốn phay bẩm bấy phay bí. Nên chi bí sa bà rắn sôn sôn sam pram hàm bày học sắp bày. Lúc này dây thác nhóm chi mà tâu hông đa bay rồi hát sắp chi mùi mà nút bấy nét đạm bay vua vánh. Tam là dạng con tơ mà tàu. Tam bằng chia đây là với ban chẳng ổn pháp khá nhóm khá nông phán tí cùng rung sang sang bà linh hóa. Đại tín ní đáy quát tha tay thuơ bì vọt kháng liếu đo thân nào chỉ đẩy pháp trong chẳng nói spiên sạp ổng càm. Vì nhóm ban vua con tơ mà tàu khuyên tha miên bà vay một bà km. Ta lúc ai chọn trăm lãng nguyên chế nào vậy để nhóm ban một đặc lãng bị ổng hại chẳng mà. Nên nhóm bạn chi mình vẫn đã để chi cho mua nhóm nâu nâu rồi tầm ngày rồi hay miền và cái hao mới đã đánh mở trụ rồi nâng nâu rồi mà nhẹ mua nhóm vừa vì vượt nâng tàu hồn nó nâu sao mà nhẹ tiền nâng nâng cật chạm hay cật chạm cất mua vậy đấy một kìm. Tại mình nhẹ tiếng sạp à. Nếu biết đại lúc tới đó tập bốn, nếu biết đại lúc bỏ về anh ta dạy cả chi mà tàu nắng á. Ta lúc miễn bán khơi sẽ cam hiệp này ca sang song na mũi bán chắp bắt đá một môn biết đại lúc tới nắng đại lúc tế. Rồi có nông bê để lục tư chi mà tô tư đã thấy hơi miên sự cảm phiếp sang song rồi nữ. Nâu thế ở nâng ở trên sang thì tâm môn tâm bồn nó ở trên sang song thì hay nhóm đá cái gì đó nhóm chi mà tô ta mơ vào cái khăn là prap từ đào ra bị vọt này ta trầm này nó nhóm gần là chi xạ mơ ta vào màn cái lô ta tạm phâu à tế cái này. Ta lúc ấy prap bán thế tha bị tí tăng rồi bỏ cả than và liên hóa nâng tư phung cầm nái rồi bỏ lúc ta với miên bỏ vãi anh bỏ mang cả lỗ đó. Bị tí tăng tao tí tăng lại nâng tao tiền nhóm kia đây pin đọc cái lâu đang thế lịch ở hết làm lịch ở nông tao tầm ngày nó có bàn trăm đó tầm khi trong ai lục chui mình chạy ai bàn cho bạn mà đòn tiệt thà ta ti tăng co sang và đi nhìn họ nắng pin nơi tròn này bật bật cất. Bất bất con nào cái hào tần đăng cái hào bị đám cái hào plau phun plau cô đi nào thì càng là cái hào plau phun plau cô hay màu này thế cái hào vật tầng vật priel hay tần đó là phiên trạm cam này. Ta lúc ạch bạp bán thế hãy ấy ơn ơn ạ kế chứ nhẹ xâm lạch chứ rơ dơ dọc tì tăng nóng. Nhóm bắt đăng là đăng kì nà kê khang nà khang đã nhọt đăng bởi nhóm tội tài tài nhóm mình ạch đăng kê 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 lục na rồi na môi là cái hỏi tao chữ thơ tao nắng hoạt động cho nên đừng thà mệt nó mình chia hỏi tao
ở nhóm nâng nòm chân nâng tàu phần nâng. Ta kết miễn pháp lúc vì mù là hết này ca sang sang bởi liên hôn hút đại lực tế. Cái cơ nộp bán pháp ta nòm cái tàu vua thơ bởi liên dân hò hay bán lắng. Pháp bán tế ông bì sân thán đầy nơi tì nút dòng bạch đá, ông bì sân thán đầy nơi cả lại tì tàng bởi liên hò nóng. Thán đây nó lại nâng thang lỡ sạch thang cổ rộng với mò bài kìm. À, sản thán đây nâng viên phân đông. Mình ấy tế hà rư cờ sản đây nâng viên rừng vì bạc cặp cô đại tế anh phạm. Thành đây nó vì chọn trường phân lùm hay vì cái này nó đầy rừng mà đầy hàng cái đóng như thật là đầy ở đây bài kìm đó ngọt hay thằng lớn vì sạch nó sạch nó sạch ở rừng ăn miệng như thế thì chọn tam đang là hốt bài kìm là hốt đầy cái đóng ăn miệng là đầy vì lập bập ấy đầy như thế đầy rừng mà. Ta lúc anh Pháp mà đoàn tiết bản tế tha ta cố đau này ca có sang bởi liên hò nâng cứ khăn ông cố đau bởi này chờ cám lúc khăn ông cố đau xong rạp con tọp rạp rạp. Khi nhóm ạc đăng đá đăng đăng cái thơ tụi tiệm bánh nhóm ạc đăng đề này. Nhóm bà ta chùn ghê hay đăng nông dân phương nhóm ạc đăng. Ta lúc ạch Pháp bán tế tham miên mà nước bảo mán nhé. Thôi ca chỉ mùi lúc nơi bởi liên nhân hò nơi bê tầm bông đại lúc vô về anh bị rốt nóng. Miên phần ai khó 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 nè. Kê khang còn ông hiệp kịp xây thế nhưng mà nhóm miền là bay buôn nhẹ là làm ra bảo làn chùn ghê này và tu để nhẹ vơ nó nắng bia chờ nó nung con na thế chờ nó đạp bản thế này ông hiệp khóc khóc này thế này khóc khóc này. Lúc này dây tha ông gặp hiệp khó này nâng ta bộ kế chìa vô thi rồi có chìa chôn xì vỡ. Ta đã vô thi tầng ọt. Ọt miền xì vỡ lý ta đã vô thi. Tầng xây tầng bọc nâng ta đã vô thi. Ta bộ kế mau bị ông gặp hiệp nạc lạc đấy. Nhóm chăm bán ở thì chăm bán là pram rồi pi nữa này. Hốt nó cởi tiết đơn thì vô bên nào bên này mà nhóm mình ai chăm bán ấy bán rồi. Ta mà với đại lục lược láng cho nhóm ai như vậy bán tha cá vô về như bảo lúc cứ bán cá đó đặt xa vì vì sao có chân rồi chẳng là
mà ban thì bị bạn qua chân là ngay nè thì nè qua nè pram nè ấy thằng ngon thì thơ pro chân cái nè chạp đàm phơi còn cái kia gần là đà chun cái tân lục ai rượu đỏ lục ất mình tách bàn tí âm pi và phết càng gì để lục thừa nửa bề nắng bìa hay cầm thì mùi thì mùi nắng tự tu khó tự càng gì ấy khá lục ai lục ất bàn đấy cầm mình mùi mùi nó cầm khá cái thơ khang vay thamo khang mà xin vay thamo đó cầm khá cái khang chị đây chạ khang rư tầm ram khang ấy nè tầm ram đời nâu nông nó cái ăn oi miên đấy đam thân nâu đam ấy nó rư thân nâu đấy có cái ăn oi miên mà ta say đó cái oi vô oh vì cái này nè cầm cái tam lấy riêng cái tam ông cái phiền cái đó ta càng nghe đồng bộ bao lúc nơi ca than phải liên hoa nâng chậm nãy pin ở dạ pin bằng màn đấy nhầm đâu bán bay khai để chung cái hàng phi phạm co chân vua về nhảy đỡ hoàn đầy hoàn này nó bay khai rồi mà bạn cái đỏ nhóm đầu thang cặp chờ thang nòm cầm lăng cặp chơ bình kết trăm bì phê đại lục tàu vòa nắng hay bằng tòa mốc lúc tàu bình chung tàu cầm bông sông tác nông cầm lông phê đại vòa về nắng ta lúc ban xâm rạch càng nghe ở vầy khá ai bạp bàn thế đại nhóm nào chun cái nắng ban tầm rạch ban là chạ là cái chạ thơ ở đây lâu ruốt hay là thơ à và liền chọt tật hả và liền tật cái nắng nắng khơi cái thơ hái á lâu ruốt nắng chạ ban bẹ cái đà là lâu ruốt rồi đây bà lâu chọt tật lâu liền tật cái nó tầm làm nhon hoa che rồi ở sâu lấy cái hoa chỗ tật nữa nắng cái thơ hái hay áp lại là tật nâng áp lại làm rạp vô tật vì tật nâng của thơ hai là nâu đà lâu ruột nếm mình tên hai thế này cái đỏ nhầm chanh bình nâng ở tao cạp chơ bình bắt tốt bì càng nghi hoa hoa anh lực tìm mùi nâng hai ta kê chặt ai lục tần à tiết ai ta cáp chờ nằm cầm lăng ta cáp chờ dòng mà thơ bọc cô phơn thơ ở đây nấu nong ta liên nâng này ta cáp chứ ngài vì nằm tàu muốn về để cái ai lục từ cặp chờ nắng ta lục miền tây thọ cái chặt từ ai cũng ai từ cũng phong xóm này được thế từ vô làm việc đấy mà trường thế bạn cái ở nhầm tranh thì nằm từ cặp chờ ta xong phải đẹp bên nó miền ở vậy khá hay đặt tiền chun mà phải liên cho họ tạm được việc nữa
đặc cao thế phượng rồi xài phượng xài ấy nông xài khá nhưng mà đắng ấy nông việc chờ về xài phượng phong xài trường chạ trường ấy kì ta xong về đại kế đặt ao đặt màu liền nhìn hoa nắng ta kia giờ tục nữa nã đấy kê do mà đạn nào chết bị tia chan rồi đấy tia phạm chuẩn chết đã liền chả nào khai nào tia cái hào tia phạm chuẩn nó tia chan rồi nếu biết được lúc tập lọt mà bị cái bóng sáng với những tay cái ai lúc thua vậy đấy lúc anh phải đây nhóm mà bị bóng sáng với mà cái plát đầu ở tận đầu nằm cầm lăng tập cặp chơi ta bê nâng lúc thuê ca nâng tin nữa ở dạp bê bà mạng đấy đâu cáp chơ nâng nhóm về lịch đó nâng bà mạng khai bà mạng ngay về lịch đó hà nô tao đó về lịch đó nâng nâng tao bà mạng khai bì khai nó mà khai cả lắm đó nhóm lịch đâu nơi khả năng cầm lòng phê nâng ta kê miên dọc xong bà rẻ rồi có cường chạy chỗ thay một tiết đại tế nâng ca nâng nhóm lên đăng nhập rộp kê nâu hàng khả năng nhóm nâu cao với nhờ nâu khàng cạp chơ nâu khàng cao với nhờ mình ai đăng nghị đặt dây chỗ lấy chỗ là đăng này nó biết đại lục từ lắm một vì cái bông sòng với nhau ta miền mà nước của má nẹt thuê ca nơi tì nước chưa cầm có sông chưa mình chưa ở miền cầm có rất là vô thiệt đó mà khi mà miền sơn đô trong cày mùi tiết hay hiện bắt đầu tiết nhom chu nó cả từ xã cày ăn tạ chiết bạc nhom ta lục ai mình chạy bàn tết ha ta miền mình đô màu pina hay phần màn và hai chỉ phần màn nhé mình đô thơ ca đông đấy bạn ô đang nhom đằng đấy đằng mò thang ông gặp hiệp na rồi thang về miền trung ông gặp hiệp anh nhom đằng đằng ông hiệp mà miền trung luôn và hai phần mạn đấy anh trung luôn bờ kia trung luôn về rập rồi rập thà về nếu về thà trong chỗ quán tầng làm lăng để cục này tầng ọt nó chẳng ná nóng lắng đôi giờ rực lăng mơ nó khơi nhờ các bạn mà nó hỏi Lục Thiến khi nhóm xong đal vịt cá chun xã cà rè tại chết bọc nhóm khi nhóm xong mình chụp xin tầm đồn mong xâm ra hay mà lần này đồn mong xâm trộm xâm ra hay hồi mẹ bà ca xâm ra chạm bếp bình tới tới là hồn đồn mong đọc lạc
សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមរលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំនិងអ្នកសាក់សៃនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សៃរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជុំសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់បល័យផ្ដល់សេវាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង10កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ